Tabuk hengkang ke ang takar jalawo health check up ni bagai faisa ama logi fayo hospital ni fainai satung tungmani gadi boro sokai kya de bone mairok chai painai video rok khlaijak liya tabuk hengke sharik ni moi ketheng an logi ni bisramganj bazaro hati khai thubukha hengke bo thok bike ni thok dana hanai thangmani hengke oro lebu mikhumo hengke ama tam wak bahan chongna nai tongo ke angor tubumani tabuk ke moi rong mumbai kya gataw mairok chai thusinani phongka hamjo tono no ke tabuk ke amano go se thangna nai kya ayango ke auto naising tongpai kya datin phapidi tewaisa thana nai kya ma nogo sari ka hamjo tono no taw ko sari ni bingwa khaitonga logini gayang jethi song danglo ke kri tongo ke ango taw ko thangsinai salthang kanogo Mokhe khakur boslok Mia Bisramganj thangbro paito haimani ke oro baiseng amasong beraina thangmani a gora tuphaio gangke obo bai moi borok chasinai angka moi borok chanani mosongo hanainai khaklo bai agora no moi borok songnai tini genorok naitongni ke tabuk ang khaklo bai a moi songnani bagai som ruinai ready khai box seri mase current thangpai kya kabun bagi nong video phone panli ang katini video asajara nong sinai pa na de besang nai to ko hondal bo par bari tongkha kormolala nai to ko ne tam la si jakna oron tini ke chaklo bai babsa phailai jak chaklo hingke mam koto ni basajla gangke borok ano thaifung thaisuk tonani phaio hingke thaifung ko mun man kha hnai nai hingke ang chana mujung jago hnai nai tai thaisuk borok phaikya hingke borok ke thangi se pailai kha thudi mani tholai liya hingke tabuk ke thaifung busli borok phaio a thaifung busli nono tabuk ang muya bai khamka kisa roinai godok khlai chana ni bagai ready khlaijak guys ama hingke to thangmani dekhao skangon thangjak gangke ang video rok upload khlai manyang to edit khlai je ni bagai hingke tini video asajara nong sinai gangke malalai nyai rok bai jati no ketal video o jotono no hor kaham te jotono kaham kereng tongbai li